Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Kebakaran hebat melanda kawasan permukiman padat di Jalan Pasar Lama Laut, Gang Maluku, Kelurahan Pasar Lama, Banjarmasin Tengah, malam Minggu 7 September 2024. Kebakaran yang terjadi sekitar pukul 23 Waktu Indonesia Tengah ini telah menghanguskan empat buah rumah wan sabuah bedakan tiga pintu, serta menimbulkan beberapa rumah lainnya rusak ringan hingga sedang. Kebakaran hebat melanda kawasan permukiman padat di Jalan Pasar Lama Laut, Gang Maluku, Kelurahan Pasar Lama, Banjarmasin Tengah, malam Minggu 7 September 2024. Kebakaran yang terjadi sekitar pukul 23 WITA ini telah menghanguskan empat buah rumah wan sabuah bedakan tiga pintu, serta menimbulkan beberapa rumah lainnya rusak ringan hingga sedang. Salah seorang warga, Muhammad Rahim, wayah takuni Prima TV, memadahakan, wayah musibah kebakaran suasana kampung sedang sepi lantaran warga sudah guringan. Menurut Muhammad Rahim, api tiba-tiba membesar, warga pun berupaya untuk memadamkannya, namun dengan cepat merembet ke rumah lainnya. Jadi gimana, Om, pas waktu awal api itu pian lagi ada di mana? Di rumah. Syukur lepas lah. Mulanya tuh apa, kecium bau asap gitu kah atau kayak apa, Om? Anu, anak ulun madai api bah, api bah aja turun. Di sini sudah nyarak nah. Sudah nyarak banar mulai di sini sini. Jadi keluar ya langsung kada tahu lagi biasanya betul. Listrik lambat mati kah, Om? Tadi pas kan Tapi 15 menit lah nyala api lah. Harus sempat mendengar ada suara ledakan tadi. Kada ada, Bang. Tapi di sini kan ini pasti ada bisi gas. Kira-kira nang kalau ada yang dengar ledakan tuh kira tabung gas tuh kalau yang kena api. Tapi kan kada mendengar di suara ledakan lah. Kada ada, Bang, langsung keluar tidak mengeluarkan kendaraan. Rumah pian kena jua kan? Nih, kena nih. Habis atasnya. Berarti apa yang sempat diselamatkan tadi, Pak? Nah, surat-surat kendaraan, mau kendaraan tuh dia. Berkat kesigapan relawan pemadam kebakaran wan warga nang saling bahu-membahu, akhirnya api berhasil dikuasai sekitar pukul 00 WITA.